Una de las cosas que más me llamó la atención Toen ik in Nederland kwam, een van de dingen die mijn aandacht trok, fue acostumbrarme a tomar té. was de gewoonte creëren om thee te drinken. Vengo de un país cálido, Ik kom uit een warm land, no se toma té en mi país. daar drink je geen thee. Y si se toma café, En als je koffie drinkt, se hace en una pequeña tacita. dan is dat in een heel klein Un kopje. país cálido. Het is een warm land. Tomar una bebida caliente. Iets warms La drinken verdad que nunca pensé que me acostumbraría al té. is niet iets gewoonlijks. Pero al pasar los años, Maar gedurende de jaren voorbij gingen, empecé a aprender, a captar esta costumbre. leerde ik van deze gewoonte. Así que me llamó siempre la atención Dus het trok altijd mijn aandacht. el té. De thee trok altijd mijn aandacht. Ahora, ¿cuál es el secreto? En wat is nou het geheim? Que el agua caliente Dat warm water hace que se manifieste lo que está en la bolsita del té. maakt dat het gemanifesteerd wordt wat het zakje bevat. O sea, que sin el agua caliente Dus zonder warm water nunca se manifestaría lo que está en la bolsita del té. kan wat in dat zakje is zich nooit manifesteren. Así también las crisis En zo ook de crisis hace que salga de adentro lo que somos. maakt dat naar buiten komt wat wij zijn. El agua caliente Warm water saca de la bolsa haalt uit la het zakje esencia de la de bolsa. essentie van wat in het zakje Como is. la crisis Zoals de crisis hace que salga la esencia maakt dat de essentie naar buiten del komt hombre de Dios. van de man van El God. verdadero hombre de Dios De ware man van God es manifestado is cuando gemanifesteerd está bajo las presiones más críticas y agudas de su wanneer vida. die in de meest kritische momenten is. De igual manera, Op dezelfde manier, las relaciones. de relaties. ¿Sabe usted qué hace que las relaciones manifiesten si son verdaderas o falsas? Weet u wat maakt dat je kan zien of een relatie werkelijk is of niet? Sé que ya lo adivinó. En ik weet dat u het al weet. Pues la crisis. De crisismomenten. Los amigos se manifiestan De, cuando están en crisis. de vrienden worden gemanifesteerd wanneer je je in crisis O bevindt. sea que la amistad genuina Dus de vriendschap, de se ware prueba vriendschap, beproef je en los procesos de crisis. in de tijden van crisis. Las relaciones en el hogar, en el matrimonio, De relaties in het gezin, in het se huwelijk. manifiestan si son genuinas, verdaderas, Kan je zien of ze werkelijk si zijn, durarán para siempre, als ze voor eeuwig zullen zijn, cuando es sometida a una presión de crisis. wanneer ze ondergedompeld worden in een crisis. Por eso es que dicen En daarom que zeggen los ze matrimonios que más pelean dat de huwelijken die het meest ruzie maken, son los que tienen la mayor probabilidad de permanecer juntos. de huwelijken zijn die het langer met elkaar ¿Ha escuchado blijven. usted la expresión que dice los hermanos que más pelean son los que se quieren? Of heeft u gehoord van de broers die het meest ruzie maken zijn Las degenen die crisis het meest van elkaar manifiestan, houden? hace que sea manifiesto Want de crisismomenten maakt lo que es verdadero. dat gemanifesteerd wordt wat Lo que werkelijk hace la is. diferencia entre lo falso y lo genuino, Wat het verschil maakt tussen het ware en het niet lo ware, verdadero y lo het falso, werkelijke en wat son vals las is, crisis. zijn de El crisismomenten. hombre de Dios De man van God es manifestado wordt gemanifesteerd cuando vive periodos de crisis, wanneer die periodes van crisis como lo que meemaakt. estamos viviendo. Zoals deze momenten Yo die we quiero invitarles a meemaken. ustedes En ik wil jullie a uitnodigen ver om te kijken en la vida de un hombre que estuvo sometido a una crisis o muchas crisis. naar het leven van een man die vele crisis heeft Pero lo meegemaakt. más importante es Maar belangrijker nog, que mientras más fuerte fue la crisis a la que fue sometido, dat hoe groter de crisis was waarin hij zich was, más quedó de manifiesto la esencia, zijn essentie juist el meer carácter, gemanifesteerd werd. Zijn la karakter, identidad de este de hombre. identiteit van hem. Yo sé que usted ya está pensando en a quién me voy a referir. En ik weet al dat u Abra weet su Biblia over wie ik conmigo, het por heb. favor, en el libro de Daniel, capítulo 1, los versículos 3 al 8. Dus laten we lezen uit Daniel 1 vers 3 tot met 8. Recuerde conmigo. Las crisis manifiestan el verdadero líder, De crisis manifesteren de ware leider, el verdadero hombre de Dios. de ware man Las van crisis God. revelan la verdadera esencia, la verdadera Ze naturaleza. openbaren de Las crisis essentie, revelan la verdadera identidad de ware identiteit del influencer, van de del influencer, líder, van de del hombre leider, de Dios. van de man en vrouw Alguien puede van decir God. amén. El libro de Daniel, capítulo 1, versículo 3 dice: Daniel 1:3.
Dijo el rey a Aspenaz, jefe de sus eunucos, que trajese de los hijos de Israel, del linaje real, de los príncipes, muchachos en quien no hubiere tacha alguna, de buen parecer, enseñados en toda sabiduría, sabios en ciencia y de buen entendimiento, e idóneos para estar en el palacio del rey, y que les enseñase las letras y la lengua de los caldeos. Y le señaló el rey ración para cada día de la provisión de la comida del rey y del vino que el rey bebía, y que los criase 3 años, para que al fin de ellos se presentasen delante del rey. Entre estos estaban Daniel, Ananías, Misael y Azarías de los hijos de Judá. A estos el jefe de los eunucos puso nombres. Puso a Daniel, Belsasar, a Ananías, Sadrach, a Misael, Mesac, y a Azarías, Abed-nego. Y Daniel propuso en su corazón no contaminarse con la porción de la comida del rey, ni con el vino que él bebía. Pidió por tanto al jefe de los eunucos que no se le obligase a contaminarse. Hoy quiero hablar con ustedes Vandaag wil ik het met jullie hebben sobre over la crisis revela la verdadera identidad, dat de crisis de ware identiteit la verdadera openbaart. esencia. De ware Y essentie. para ello quiero mostrarles algunas verdades importantes. En ik wil enkele waarheden laten zien die belangrijk En zijn. primer lugar, Ten eerste, la crisis de crisis que no te roba tu verdadera esencia e identidad, die jouw ware essentie en identiteit niet wegneemt, la manifiesta. manifesteert het juist. Escúchalo bien. Luister La goed. crisis que no te roba De crisis quién tú eres, dat jou niet lo que hace ontneemt es van wie jij manifestarla. bent, dan manifesteert het juist wie je bent. Quiero mostrarles los intentos que el diablo utilizó para robar la esencia de Daniel y de sus amigos. En ik wil de poging die de duivel maakte om zijn identiteit en essentie weg te nemen van Daniel Hay en una zijn vrienden palabra que tonen. describe este gran hecho En het is het woord dat dit y beschrijft. es la palabra criar. Het woord creëer. El rey ordenó para que fuesen criados durante 3 años. De koning gaf een bevel zodat ze gedurende 3 jaar werden gevoed. Esa palabra Dat woord en gevoed el hebreo es la worden palabra gadal, in het Hebreeuws is gadal. que quiere decir Dat wil zeggen torcer. het scheef La maken. misión del rey De missie van de koning para Aspenaz, voor a Aspenaz todo el sistema, en het hele a systeem todo el engranaje, era robar, torcer la verdadera identidad que había en Daniel y en sus amigos. was de ware identiteit die in Daniel en zijn vrienden was weg te nemen. Miren ustedes a las cosas que Daniel y sus amigos fueron sometidos. En kijk, de dingen waarin Daniel en zijn vrienden moesten Porque komen. la presión, Want de oppressie, la crisis, de crisis, que no te roba tu verdadera die esencia, jouw ware essentie niet la wegneemt, manifiesta. manifesteert het juist. ¿Cuántos pueden decir amén? En hoeveel kunnen amen El zeggen? texto dice De tekst zegt que el rey Nabucodonosor dat de koning llevó en Nabukadnezar cautiverio. in gevangenschap Lo nam. primero que vemos es a la crisis que Daniel y sus amigos fueron sometidos. En dat is de eerste crisis waarin Daniel en zijn vrienden werden onderworpen. Al ser desterrados, Ze werden weggenomen, apartados de sus padres, apart van hun de su ouders, tierra, hun land de sus familiares, Hun familieleden. de su comunidad. en maatschappij. Esto es una crisis. Dit is een crisis. Fueron desterrados, separados, Ze werden weggenomen con el fin de robarle su esencia. om hun essentie weg te nemen. Daniel En Daniel se cree que tenía aproximadamente 12 años. wordt gedacht dat hij 12 jaar oud Algunos was. dicen que posiblemente 15 años. O sea que, En sommige 15. viendo el comentario, los historiadores concuerdan de que podía tener entre 12 y 15 años. Dus gezien de commentaren tussen de 12 en 15 jaar. Un joven de 12 años, de En een 15 años, Een jongeman van 12 of ¿Puede usted 15 pensar jaar. Kunt u que sea bedenken separado de sus padres, dat hij weggenomen wordt van zijn ouders? sacado del contexto de su cultura, de su tierra, Weggenomen van zijn cultuur, y zijn que sea land. llevado a otra nación En wordt overgeplaatst naar een andere natie. idólatra,
desconocedores de Dios, waar ze een afgoderij doen, y God ahora niet todo el kennen. gobierno En nu de hele regering procure torcer todo lo que hay en él. wil ervoor zorgen dat alles in hem scheef La wordt palabra gemaakt. que dice, y dijo el rey a Aspenaz, la palabra dijo ahí que Het aparece, voordat we zien dat de koning tegen Aspenas zei, tiene más bien la intención de dar una orden. hij heeft de bedoeling om niet alleen te zeggen, maar een bevel te Fíjense el geven. cuidado minucioso e importante que tenía para el rey, para Kijk. Nabucodonosor, Hoe belangrijk het voor de koning was, que él dice que él mismo se iban a presentar delante de él mismo. dat hij zegt dat ze voor Y hem que él moesten mismo los komen. iba a probar, los iba a someter a todo tipo de estudios. En dat hij ze onder enkele testen. Presentarse delante Laten del rey doorgaan. más poderoso Voor de krachtigste koning komen, señala la importancia que tenía para Nabucodonosor estos jóvenes. maakt hoe belangrijk deze jonge mannen voor hem waren. Así que sigamos evaluando. Dus laten we verder Número uno, kijken. el destierro y separación de sus padres. Nummer 1, weggenomen van je land en van je ouders. Número dos, Punt nummer 2, el que fuesen educados dat ze onderricht werden durante 3 años gedurende 3 jaar bajo las letras, onder de la letters, filosofía, de filosofie, la lengua, de taal, la cultura het cultuur de los caldeos. van de Galdeën. Era una culturalización Het was een nieuwe cultuur con tal de aannemen borrar totalmente om alles weg te la nemen esencia que había de Dios en la vida de estos jóvenes. wat in hen was. En segundo lugar, Ten tweede, veamos a los cambios físicos kijken we naar de fysieke a los que veranderingen fue sometido. waarin ze werden onderworpen. Según el capítulo 36 del libro de Isaías, Conform hoofdstuk 36 van el Jesaja, versículo 9 dice vers 9 zegt que durante el reino de Ezequías, dat gedurende de koninkrijk van el Ezekiel, rey de Babilonia les había visitado de koning van Babylonië y hen que had él les había bezocht mostrado los tesoros del templo. en hij de schatten van de tempel heeft laten Y zien. después que él se va, viene el profeta Isaías y le dice, En nadat hij weggaat, komt profeet Jesaja en zegt, lo que has hecho wat je gedaan hebt, es que le has mostrado los tesoros. is dat je de schatten El- hebt laten zien Vendrán del norte en van het y noorden los tesoros que le has mostrado zullen ze komen en de schatten dat je hebt laten zien, se lo van a llevar. zullen ze Pero wegnemen. también tomarán a tus Maar ze príncipes, zullen ook jullie prinsen nemen. los convertirán en eunucos Ze zullen van hen eunuchen para maken servir en otras naciones. om te dienen in andere Era una landen. profecía En er kwam een profetie que decía que de los príncipes de Israel dat zei dat van de serían prinsen llevados van a Israël Babilonia ze naar Babylonië werden gebracht y serían convertidos en eunucos. en ze eunuchen werden gemaakt. Hay la suficiente base bíblica En er is genoeg e basis, histórica para sustentar een historische basis om la te posibilidad de ondersteunen que Daniel y sus amigos, dat er een mogelijkheid was dat estando Daniel en zijn bajo vrienden el jefe de los eunucos, onder de leider van era eunuchen una was costumbre entre los reyes en het een gewoonte was tussen de koningen cuando venían a trabajar en el palacio, dat wanneer zij kwamen werken in het paleis, literalmente castrar zij letterlijk a los hombres de mannen moesten para que castreren, estuviesen dedicados al servicio zodat ze bezig y waren para met que het no fuesen dienen a tocar las concubinas, el harén de los reyes. en ze niet iets anders gingen doen. Un joven de 12 años Een jongeman van o de 12 15 of años, 15 jaar, separado, desterrado de su familia, de su cultura, weggenomen van zijn land en pero familie en luego bajo cultuur, la presión de ser castrado en literalmente daarna gecastreerd worden con el propósito de robar su met esencia. het doel om zijn essentie weg te Pero la nemen. crisis que no roba tu Maar esencia, de crisis dat jouw essentie la niet wegneemt, manifiesta. manifesteert het juist. Fueron desterrados Ze werden weggenomen van hun land, Castrados. gecastreerd y fueron también sometidos a una crisis psicológica. en ook onderworpen aan een psychologische crisis. Porque entonces Want ejercieron dominio sobre ellos, ze hebben domein, heerschappij over hen uitgeoefend queriendo cambiarles el nombre. en ze wilden hun namen veranderen. Fue tratando de hacer una impresión, el robo de su identidad de forma mental. Ze wilden hun identiteit Una presión psíquica, wegnemen. una presión mental. Een mentale oppressie op hen Recuerde leggen. que el cambio de nombre siempre tuvo como intención dos cosas. De verandering van naam heeft als bedoeling 2 dingen.
El dar nombre a algo Een naam geven van iets es símbolo de autoridad. is een symbool van autoriteit. Cuando Adán y Eva daban nombre a los animales, Wanneer Adam en Eva namen gaven van de dieren, era una representación de tener autoridad sobre los was animales. het een representatie dat zij autoriteit hadden over de dieren. Número 2. Punt nummer 2. El cambiar el nombre De naam es veranderen una declaración profética sobre el carácter de esa is persona. een profetische verklaring over het Es un karakter. ejercicio de autoridad Een oefening van y es una autoriteit declaración profética sobre el carácter de esa persona. en een profetische verklaring over het karakter van die persoon. Ahora mire, En kijk nu, Daniel, Daniel, que simbolizaba o que simboliza dat Jehová Dios es mi juez, God is mijn le rechter es cambiado por el symboliseert, nombre de Belsasar. werd veranderd naar Beltesassar. Bel era el príncipe, era el patrón de Babilonia. Bel was de prins van Babylonië. Y el decirle, tu nombre ya no será Daniel, En hem vertellen, jouw naam zal niet langer tu Daniel nombre ya zijn. no es Dios es mi juez, God is mijn rechter. ahora te vas a llamar Belsasar. Nu zul je Beltesassar Estaban heten. proféticamente declarando En profetisch gezien que el verklaarde carácter de zij Daniel dat het karakter se van Daniel convertiría en un príncipe de Bel, een prins van Bel zal worden. un demonio, un patrón babilónico. Een demon. Pero el de Ananías, Maar die van, que die quiere van decir, Shania, Dios manifiesta su gracia, dat betekent God manifesteert zijn genade, se le es cambiado por el nombre de Sadrach, werd veranderd naar Sadrach. como rey o reina de los cielos Als koning van de o hemelen del sol. of van de zon. Ananías, Shania, Misael Misael y Sadrach o en Azarías, en Azaria les es cambiado también el nombre. werd ook veranderd. A Misael le es cambiado por el nombre de Misael, por el nombre de Mesac. Die van Misael werd veranderd naar Mesach. Estos nombres a cualquiera se le lengua la traba. A Misael, Misael, que quiere decir Jehová es mi salvación, dat betekent God is mijn se le verlossing, cambia por el de Mesac, werd veranderd naar die van Mesach. perdón, por el de Sadrach. Naar die Mesac, van Mesach. que quiere decir Dat wil zeggen, el Dios de la luna. God van de maan. Y el de Azarías, En die van Azaria, Jehová es mi ayudador, God is mijn helper, le es cambiado veranderd naar die van por Abednego o Abed- siervo de Nego. Abednego. Dat betekent dienaar van Nego. Esa era la intención de robar la identidad de ellos. En de bedoeling was hun identiteit wegnemen. Pero la crisis Maar de crisis, que no roba tu esencia, die jouw essentie niet kan la wegnemen, manifiesta. manifesteert het juist. Los hombres de Dios, De mannen van God, mientras mayores fueron las crisis, lo Hoe que hicieron fue groter- manifestar la esencia de lo que ellos estaban hechos. hoe groter de crisis waren waarin zij zich bevonden, Así des que te meer yo werd declaro sobre gemanifesteerd ti wat in hem was. Que la crisis por la que estás Dus ik pasando verklaar dat de crisis die u nu no va a robar meemaakt, tu verdadera identidad. uw identiteit niet zal Que wegnemen. nadie ni nada Niks- robe la esencia de quien tú En eres. niemand zal de essentie van wie u bent, Que las bent crisis, wegnemen. que De los crisis, problemas de problemen que estás pasando en estos momentos, die u nu los meemaakt, temores a los que has sido sometido, de angsten, no son para robarte tu niet esencia, zijn om je sino essentie para weg te manifestar nemen, lo que Dios desde antes de tu nacimiento Maar- depositó sobre ti. om te manifesteren wat God al voor uw La geboorte nu crisis heeft por la que gelegd. está pasando será el vehículo De crisis die u nu meemaakt zal para de que quede de voertuig zijn manifiesto lo que Dios desde antes de nacimiento había depositado sobre tu om te vida. manifesteren wat God al voor uw Oh. geboorte nu heeft Di gelegd. conmigo, Zeg met mij, la crisis que no me roba mi de esencia, crisis die mijn essentie la niet wegneemt, manifiesta. manifesteert het Alguien puede juist. decir amén. Kan iemand amen zeggen? Lo segundo que quiero mostrar acerca de esta crisis Het tweede wat ik wil laten zien over deze crisis es ¿por qué a mí? is waarom ik? La pregunta a la que todos nosotros muchas veces nos hemos enfrentado. De vraag die wij ons allemaal hebben gesteld. ¿Por qué a mí? Waarom ik? ¿Por qué me sucede esto? Waarom overkomt mij dit? ¿Por qué no le sucedió esto a otro? Waarom is het niet een ander overkomen? Yo no me merezco que me esté pasando esto. Ik verdien het toch niet om dit mee te maken? Pero déjenme decirles por qué. Maar laat me u vertellen ¿Se ha waarom. puesto usted a pensar, ha analizado el texto bíblico acerca de la elección?
Heeft u nagedacht over de les hieruit? En primer lugar, Ten eerste, el rey Nabucodonosor le dice de koning que Nabukadnezar zegt escoja entre los príncipes, dat hij moet kiezen uit de entre prinsen los nobles, de la nobleza. van het nobelleefdeel. ¿Sabe lo que quiere decir esto? Weet u wat dit wil zeggen? Esto habla Dit, de unción de reino. dit spreekt over de salving, ¿Sabe koninklijke por qué te salving. suceden las cosas a ti? Weet u waarom de dingen u overkomen? Porque sobre ti hay Want over u un derecho, un llamado, un is propósito. er een recht, een doel, een Sobre ti roeping. descansa Over u rust un plan divino, profético, een plan die para profetisch reinar. is om te El regeren. enemigo siempre pondrá sus ojos sobre aquellos que pueden ser de gran De influencia. vijand zal altijd zijn ogen richten op degenen die van grote invloed kunnen zijn. Es como sucedió en la casa de Potifar. Het is zoals het gebeurde in het huis van Habiendo Potifar. muchos otros esclavos, Terwijl er veel andere slaven habiendo waren, otros extranjeros, andere otros buitenstanders, servidores, andere dienaren. pero dice la palabra de Dios Maar het woord van God que la zegt mujer de Potifar, dat de vrouw que van Potifar, representa las tinieblas, al diablo, al enemigo, die de duisternis puso sus representeren, ojos nada más y nada menos haar ogen que sobre el richtte ungido de Jehová, op de gezalfde el hombre van God. con el que Dios caminaba. de man waarmee No God lo pone wandelde. sobre esclavos, Hij legt het los niet pone sobre over slaven, nobles, maar los over pone sobre belangrijke príncipes. prinsen. Satanás siempre pondrá sus ojos sobre los príncipes de Jehová, Satan zal altijd zijn ogen richten Aquellos over de que prinsen son van God. portadores de la De unción dragers van y de la salving gracia de en Dios. van Gods ¿Sabe genade. por qué te pasan las cosas a ti? Weet u waarom u de dingen overkomen? ¿Sabe por qué vienen mayores presiones sobre ti que sobre otros? En grotere oppressies over u komen dan Hay over gente que anderen? dice, yo no sé por qué a mí. Er zijn mensen die zeggen, Hay ik weet gente niet que waarom het peca mij overkomt. Er zijn Y mensen die parece que le zondigen va bien, en het lijkt alsof het goed met pero ze a gaat. mí Maar ik yo no puedo ni siquiera intentarlo kan het niet eens porque proberen. inmediatamente Want onmiddellijk vienen las crisis, komen de crisis, vienen las presiones. komen de oppressies. ¿Sabes por qué? Weet u waarom? Porque eres un príncipe de Omdat je Jehová. een prins van God Porque bent. tú has sido llamado para portar la gracia de Omdat Dios. u geroepen bent om Gods Satanás glorie te verá dragen. no a los esclavos, Satan zal niet kijken naar de no a la slaven. gente que no son Niet relevantes, naar de mensen die pero onbelangrijk Satanás zijn. pondrá sus ojos Maar hij zal zijn sobre ogen aquellos richten que Dios tiene plan, op degene waar God een propósito. plan mee heeft, een doel Alguien mee puede heeft. decir amén. He venido para decirte en Ik el ben nombre de gekomen Jesús om u te vertellen que las tribulaciones temporales de este dat de mundo, moeilijkheden die tijdelijk las zijn, aflicciones presentes, de moeilijkheden, las crisis, de crisis, las luchas, de strijden, no se comparan con la gloria venidera que ha de manifestarse. vergeleken kunnen worden Alguien met de puede glorie decir die amén. gemanifesteerd zal worden. Permítame continuar. Sta me toe om verder te gaan. Dice el texto De tekst zegt a los príncipes tegen de y luego prinsen, dice, búscame muchachos. en daarna staat er zoekt jonge Habla de mannen. juventud, Het spreekt over Habla de jonge fuerza. mensen, over kracht, habla de potencial. over potentie. Búscame la gente que tiene potencial. Zoek mensen met Tratemos de potentie. sacarle la fuerza. Ik wil de krachten van ze Tratemos de nemen. torcerle y convertirlos en débiles. Hen zwak maken. Eres un príncipe de Jehová. U bent een prins Eres van una God. princesa del Señor. prinses van Eres de sobre Heer. alguien que descansa potencial de Dios. Iemand waar Y el potentie diablo lo que ligt. procura es En wat de duivel wil, torcer is scheef la fuerza en maken. debilidad. Die uw krachten in zwakte Pero el veranderen. Señor dice, Maar de Heer zegt, diga el débil, zegt de zwakke, fuerte soy. krachtig ben ik. Los jóvenes flaquean y se De cansan. jonge mannen worden moe. Ellos no pueden correr más. Ze kunnen niet Pero meer rennen. Dios multiplica las fuerzas del que no tiene ninguna. Maar God Alguien vermenigvuldigt puede de decir krachten van amén. degene die geen krachten Y kent. dice, búscame hombres inteligentes, Hij zegt, zoek slimme mannen. sabios para que estén en el reino. Wijs, zodat ze in het hof kunnen dienen. No estoy hablando de la sabiduría de este mundo. En ik heb het niet over de Estoy wijsheid hablando van de la deze sabiduría wereld, de Dios. maar over de wijsheid van de Heer. Satanás procurará Satan zal ervoor usar zorgen los dones y talentos om de gaven que en Dios te ha talenten dado para su gloria, dat God a u heeft fin de que gegeven lo voor zijn uses en el glorie, reino de las zodat tinieblas. je die gebruikt in het ¿Te has koninkrijk dado van de cuenta duisternis. cuánta gente inició sirviéndole a Dios Ziet u hoeveel mensen zijn begonnen y die luego God vino una dienen? oferta del En mundo toen kwam er een offerte van diciéndole, de deja de wereld. cantar a Dios, En ze
zeiden, stop met Deja de zingen darle voor tu God. talento para la gloria de Dios. Stop met uw talent Y geven voor de viene una glorie van oferta. God. Empieza a cantar para el En er mundo. komt een offerte en je begint te zingen voor de Ven wereld. a sentarte en el palacio de las tinieblas. Kom zitten in het paleis van de Usa tus duisternis. dones para Satanás. Gebruik je gaves voor Satan. Pero la crisis que no te roba tu Maar esencia, de crisis die jouw la va a essentie niet manifestar. wegneemt, zal het juist por eso vemos manifesteren. en Daniel, Daarom zien wij in vemos Daniel, en Ananías, in vemos en Shania, Misael, en Misael, en Azarías, en Azaria, que ellos decidieron dat zij besloten no contaminarse om zich niet te besmetten con la comida. met het eten. Aquí no estamos hablando de Hier un plan de dieta. hebben we het niet over El libro no een trata sobre dieetplan. ello. Daar gaat het niet om. Había un problema con la comida. Er was een probleem met het eten. Los judíos han De tenido por Joden costumbre la diferencia entre los alimentos puros Hebben y uit los gewoonte inmundos. de pure en onreine elementen. Posiblemente le iban a ofrecer algunos de los alimentos que ellos consideraban impuros. En ze zouden hen misschien van de ingrediënten geven die niet Y en puur segundo waren. lugar, En ten tweede, los alimentos que eran dedicados de voeding die werden opgedragen a los dioses aan de de los afgoden babilonios. De los babilonios. van de Babylonië. ¿Se da cuenta Ziet u het? por qué nosotros oramos antes de comer? Waarom wij altijd bidden voor het eten? Porque muchas veces no sabemos a quién fue dedicada esa comida. Want vaak weten het we niet aan wie het opgedragen No is. sabemos qué tipo de rito se hizo. Of welk ritueel Pero begaan nosotros is. por la oración tenemos la autoridad para santificar. Maar wij door het gebed hebben het recht om het te heiligen. Así que ellos decidieron. Dus zij besloten. Mi punto número 3. En dat is mijn punt nummer 3. Ellos propusieron en su corazón. Zij besloten in hun hart. Ellos decidieron en sus corazones Zij besloten in hun hart no contaminarse. om zich niet te besmetten. Y aquí permítanme tomar un momento para explicar esto. En hier zal ik een moment nemen om dit uit te leggen. Dijo el señor Henry Thoreau, Henry Thoreau zei, escritor estadounidense, schrijver, filósofo, poeta: filosoof en poëet. no conozco ninguna verdad más alentadora Ik ken geen ander waarheid die me meer moed que la geeft capacidad del hombre de dignificar su vida dan de capaciteit van de mens om zijn leven mediante el esfuerzo consciente. beter te maken met het Lo que bewustzijn. quiero decir con esto, En wat ik wil zeggen is que cada uno de nosotros tenemos la capacidad consciente de dignificar nuestra vida por muy mala que haya sido en el pasado. dat een ieder van ons de capaciteit heeft om bewust ons leven beter te maken, ook al is het zo slecht geweest in het verleden. Científicamente, Wetenschappelijk gezien, psicológicamente, algunos psicologisch gezien, psiquiatras, psicólogos, científicos psychologen, psychiaters zeggen han dicho que muchos de nosotros estamos programados dat velen van ons geprogrammeerd y uno zijn. dice, es que lo tiene en el ADN. En sommigen zeggen, oh, maar hij heeft het in zijn bloed. Él está predestinado a ser así. Hij is al voorbestemd om zo te zijn. Otros dicen, En anderen zeggen, la culpa lo tiene el hogar, los padres, de schuld is aan de ouders. porque él fue educado. Want hij werd zo Hablan de la opgevoed. parte hereditaria, la Ze naturaleza. hebben het over wat ze Habla de mee la hebben gekregen. educación. Over de Y opvoeding. otros dicen, es que el medio ambiente donde él vive. Of anderen zeggen de omgeving waarin hij Pero leeft. este pensamiento dice, Maar deze gedachte zegt, un heredero, un puritano, een erfenaar, Henry David, Henry David. no conozco ninguna verdad más alentadora Ik ken geen groter que la waarheid capacidad del hombre de dignificar su vida dan de capaciteit van de mens om zijn mediante el leven beter te esfuerzo maken consciente. en het bewust doen. Eso quiere decir Je inzetten. que entre toda la presión de la crisis Dit wil zeggen dat buiten alle oppressie van de y la crisis reacción en de reactie hay un espacio en medio er een ruimte is que se llama daartussen. libertad. Dat heet vrijheid. Libertad para decidir. Vrijheid om te kunnen Y esa beslissen. libertad para decidir tiene algunas bases. En die vrijheid kent enkele basis. Se basa en principes. primer lugar Ten eerste, a lo que se conoce como autoconciencia. wat je kent als je
bewustzijn. La capacidad que todo hombre tiene De capaciteit die iedereen kent de analizar inclusive om te analyseren cómo piensa. hoe hij denkt. Tú no eres tus pensamientos. U bent niet wat u denkt. Tú no eres tus U sentimientos. bent niet wat u El hecho voelt. de que tú mismo puedas analizar Het feit dat u het zelf kan tus propios analyseren, uw pensamientos eigen y gedachten que kan tú puedas analizar analyseren, lo que sientes en dat u kunt cuando analyseren tú wat u dices, voelt, no es correcto lo que estoy pensando. wanneer u zegt, oh, maar het is niet Cuando goed un wat ik nu denk. pensamiento te pasa por la cabeza y te asustas. Wanneer er een gedachte komt en je schrikt, Cuando dices, no puedo sentir este rencor. of wanneer je zegt, ik kan dit niet voelen, deze wrok, Eso se llama autoconciencia. dat heet bewustzijn. Aparte de la autoconciencia, En naast dit tiene principios morales. heeft het morele principes. Algo que Dios nos dio desde la creación. Iets wat God ons gaf. Algo que heredamos en el momento en que fuimos creados a la imagen de Iets Dios. wat we hebben geërfd op het moment dat we zijn Que gemaakt nos naar hace zijn evenbeeld. diferenciar entre lo correcto y lo Dat incorrecto. ons het verschil laat zien tussen het goede en Lo het bueno de lo slechte. malo. Het kwade van het goede. Número 3. Punt nummer 3. Tenemos la imaginación. We hebben de verbeelding. Podemos We imaginarnos. kunnen ons dingen Podemos verbeelden. trascender de lo real We kunnen van het reële, het a lo werkelijke, irreal. naar het onwerkelijke De lo gaan. físico Van het a lo fysieke espiritual. naar het Usted tiene geestelijke. una capacidad imaginaria. U heeft een capaciteit om te Los verbeelden. niños en las cunas, De kinderen in de cuando les bedden, cuentan cuentos, wanneer hen verhaaltjes wordt verteld, aún sin haber empezado a hablar, zonder te hebben gesproken, ellos empiezan a Beginnen despertarse esa creatividad die creativiteit te de la ontwikkelen imaginación. van de Y se ha verbeelding. demostrado En er que a wordt, los niños que se les leyó cuando pequeños, er is onderzocht dat de kinderen dat is luego son más voorgelezen, creativos, later veel más creatiever zijn, inteligentes, veel prestan intelligenter. más en la escuela. Ze doen het beter op school. Eso se llama En dat libertad. heet vrijheid. Basados en la autoconciencia, Gebaseerd op de bewustzijn, basados en los principios morales op de morele y en la principes imaginación. en de verbeelding. Eso se llama libertad Dat heet embrionaria. vrijheid. Eso se llama libre albedrío. Dat heet de vrije wil. Nadie es esclavo de sus Niemand decisiones. is een slaaf van Por zijn muy grande que beslissingen. sea la presión, Hoe groot de oppressie por muy ook grande is, que sea la crisis, hoe groot de crisis ook por is, mucho tiempo que dura la pandemia, hoeveel tijd de por pandemie muchos ook muertos duurt, que hayan habido, hoeveel doden er ook usted es zijn. libre para decidir. Je bent vrij om te Usted es libre beslissen. para escoger. Je bent vrij om te Usted tiene una kiezen. libertad dada en el Señor. U heeft een vrijheid Nada ni gegeven door de nadie le Heer. puede obligar a usted Niemand kunt u a hacer lo que no dwingen debe hacer. om te doen wat u niet moet Sobre doen. usted ha venido opresión. Over u is er Porque oppressie sobre usted gekomen. descansa unción de príncipe de reino. Omdat er een salving van prins Sobre of usted hay un van prinses. potencial. Er is een potentie. Usted ha sido llamado para reinar en el reino de los U bent cielos. geroepen om te Aunque regeren in el het diablo le koninkrijk van de presione hemelen. Ook al para que use esos talentos y virtudes en el reino de las tinieblas. legt de duivel oppressie toe, zodat u die talenten Pero en gaven gebruikt voor usted zijn es koninkrijk. libre. Maar u bent vrij. Si el Hijo os libertare, Als de zoon u seréis verdaderamente vrij maakt, zult u libre. werkelijk vrij zijn. Aleluya. Halleluja. Concluyo diciéndoles, En ik concludeer hiermee. dice el texto, De tekst que a los zegt 3 años fueron presentados dat na 3 jaar ze voor de Daniel koning y sus kwamen, amigos. Daniel en zijn vrienden, para estar ante la presencia del rey. om voor de koning te komen. Así que fueron sometidos al escrutinio y al examen del rey. Dus ze werden onderworpen aan de testen van de koning. En segundo lugar, dice el texto que no encontraron ninguno de los magos, sabios, idólatras, paganos como Daniel. Ze hebben niemand gezien zoals Daniel. 10 veces mejores que ellos. 10 keer beter dan hen. Y dice el texto En de tekst zegt que fueron puestos para reinar. dat ze werden gezet om te No como regeren. instrumento de las tinieblas, Niet als instrumenten van de sino como duisternis, príncipe del reino de los cielos, maar als prinsen van het para koninkrijk van de incidir en el hemel, reino de las tinieblas. om te kunnen bepalen El capítulo over 1 de termina koninkrijk van de diciendo, duisternis. En y hoofdstuk 1 siguió eindigt en Daniel zegt, en Daniel bleef hasta el reino de Ciro, aan het hoofd tot el het eerste persa. jaar van het koningschap van Cyrus. La vida de Daniel fue alargada. Het leven van Daniel werd langer La gemaakt. influencia de Daniel De invloed die Daniel had, afectó a Babilonia,
had invloed in Babylonië. Nabucodonosor, Nabukadnezar, aunque fue desechado luego durante el tiempo de Belsasar, en un tiempo de crisis, fue vuelto a ser restaurado. en toen werd het in de tijd van Belteshazzar weer hersteld. El imperio del Medo Darío En van Darius y de Ciro el persa. en Cyrus. 4 reyes 4 koningschappen estuvieron bajo la influencia del príncipe de Jehová. waren onder de invloed van de prins van God. Las presiones, De oppressies, las crisis de crisis que no te roban tu identidad, die u de identiteit tu niet esencia, wegnemen, uw la van a essentie, manifestar zullen het y serán juist utilizadas manifesteren. para impactar. No cedas. En ze zullen gebruikt worden om No te impact te contamines. brengen. Dus stop niet, besmet Recuerda. jezelf niet. Las presiones no van a robarte. Herinner dat de No oppressies cambies por un plato de lenteja la herencia que sobre ti uw reposa. essentie niet weg kunnen Tú has sido nemen. llamado para reinar. U bent geroepen om te Alguien puede regeren. decir Kan amén. iemand amen Tú has sido zeggen? llamado para U reinar. bent geroepen om te Lo regeren. declaramos. Wij verklaren Permíteme het. orar en esta Sta me hora. toe om te bidden. Padre, en el nombre de Jesús, Vader, in Jezus' oro por las naam. personas que están siendo presionadas, Bid voor de mensen die onder oppressie que la zijn. crisis los está empujando, Dat de crisis hen los que duwt. ya han perdido las fuerzas. Degenen die hun kracht Ahora en hebben el nombre verloren. de Jesús, In Jezus' declaro naam que el Espíritu de Dios viene sobre ti verklaar ik dat de geest van God para over u komt. manifestar la Om esencia, de essentie para te manifestar la manifesteren. naturaleza De nature del depósito de Dios en tu vida. van God in uw leven. Bendigo tu vida Ik y zegen uw declaro en leven. el nombre de En Jesús verklaar in que bajo el Jezus' poder naam del Espíritu dat Santo onder de kracht la van de Heilige gloria de Geest Dios se manifieste en de tu vida. glorie van God La gemanifesteerd presencia wordt. de Dios De aanwezigheid hace van que God sobre ti maakt dat se boven u revele el plan de het plan Dios van God en openbaard el nombre de wordt. In Jesús. Jezus' naam. Alguien diga amén. Amen. Alguien diga amén.